Даражэнькія мае, я рада, што ў гэты дзень мы зноў разам з вамі. А гэта значыць, што ў бліжэйшую гадзіну мы будзем лёгка і з задавальненнем спяваць беларускія песні, сучасныя і старадаўнія. Беларуская фальклорная песня – это сапраўдная энцыклапедыя народнага жыцця. Песні віталі надыход масленіцы, з песняй гукалі вясну. Але і ў наш час у людзей яшчэ застаецца патрэба ў народнай песні. Нават сучасны, распешчаны інфармацыяй чалавек можа знайсці ў беларускай народнай песні тое, што яму патрэбна, тое, што блізкае, актуальнае, роднае, сваё. Паспрабуем і мы пашукаць глыбінныя сэнсы песні і проста пасядзець і паслухаць яе разам з намі. Сёння, як і заўсёды, мы адправімся ў госці да новай сям'і удзельніцы нашага караоке-шоу «Хата на хату» і пачуем новыя сямейныя байкі і цікавыя гісторыі. І, безумоўна, разам з вами мы будзем спяваць беларускія народныя песні. Мяне завуць Іван Крук. Я Ларыса Мятлеўская, і мы пачынаем. Якія песні спяваюць у Магілёўскай вобласці? Стукнула, грукнула на дворе. Хто такія Матагоны і чаму так называюць творчую сям'ю Еўдакімовіч? Тихо, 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 тихо. Яшчэ раз. Што за слово? Матагоны. Што за танец таўкачы, які выконваюць мужчыны сям'і Еўдакімовіч? Не сядзі на печы, ты не псуй кирпичи. Хадзі за намі паскачы, добры танец толкачы. А таксама цікавыя жыццёвыя гісторыі і вясёлыя байкі гэтай шчырай і ветлівай сям'і. И калі бабуля вышла, и он поет такую частушку. Говорят, что ты старая, а мне все не верится. Ну, якая ж ты старая, у тебя все шевелится. Вот такі наш был дед. І, вядома, незвычайныя, мілагучныя і дзіўныя песні сям'і Еўдакімовіч. Черный ворон, друг ты мой залетный, где летал таки далеко. Я его, ты принес нам черный ворон руку белую с кольцом. Фальклорнае шоу «Хата на хату». Будзем спяваць разам. У першым адборачным туры фальклорнага шоу «Хата на хату» нашыя вядучыя адпраўляюцца ў падарожжа па Беларусі у пошуках яркіх, дружных, таленавітых сем'яў, удзельніц нашай праграмы. Сем'і, якія выбярэ наша прафесійнае журы, сыдуцца ў музыкальных батлах, спеўных конкурсах і бітвах талентаў. Сапраўды пойдзе хата на хату. Па выніках гэтых спаборніцтваў чатыры сям'і мы запросім у сталіцу, дзе будзе адбывацца падрыхтоўка да вялікага фінальнага канцэрта з запрошанымі зоркамі беларускай эстрады і фальклору. І ўсё гэта дзеля таго, каб потым на вялікай сцэне на ўсю краіну прадэманстраваць усё хараство беларускай песні і паказаць сваю сям'ю ва ўсёй красе. Шаноўная, добрый дзень. Можна у вас запытацца? Добрый день, можно запытаться. Скажыце, калі ласка, у вас тут ёсць сям'я такая жыве ў вёсцы Еўдакімовічаў. Ці ведаеце вы іх? Ведаю. Очень хорошая семья, очень трудолюбимая, многодетная. Побольше б таких людей. Да вы што? А чым яны славяцца на вёсцы? Ну, всем, всем. И плясками, и песнями, и трудом, и дом, який отстроили. Ну, всем, всем. И деток таких воспитала. Ну, всем. Сябруйце з вашымі суседзямі, а мы пойдзем пазнаёмімся з імі. Спасибо, большое спасибо. День добрый, шановные гости. День добрый. Спазніліся, нешта вы, мы вас так чакалі. Доўга ехалі, забарыліся. О, а мы сустракаем вас з гэтым незвычайным пачастункам. Глядзіце, які хата на хату. Калі ласка. Ой-ой-ой. Іван Вялікі Іванович, гонар. вам. Дякую. А чалом, чалом мае гостейки, собирайтеся на беседочку, на беседочку, хату новую сосновую. Мы сустракаліся не адзін раз на Магілёўшчыне на міжнародных фестывалях. Мы сустракаліся на розных імпрэзах, так сказать, і не толькі ў межах Магілёўшчыны, але і ў другіх мясцінах. І вось сёння Зусім лагічнае прадаўжэнне таго, што адбывалася ў мінулыя гады. Мы за сталом у гэтых гасцінных людзей. Іван Іванавіч, вось вам шанцуе, як заўсёды, вы ўжо столькі ўсіх ведаеце, а я вот не першы раз у гэтай хаце з гэтай сям'ёй сустракаюся. Вот хацелася б вот даведацца хоць па два слоўца пра кожнага з іх. Такія прыгажуны сядзяць ось каля мяне тут і супраць. Наталля, ну, калі ласка, падрабязней, трошкі падрабязней пра кожнага з тых, хто побач з вами. Но мне очень приятно, что вы приехали к нам в гости, в нашу такую большую семью. Хотела бы вас познакомить со своей мамой Софией, которая уже пенсионер, очень творческий работник, скажем, культуры, которая всю жизнь нас учила и петь, и танцевать. Она этому всему научилась у своих родителей. И мне очень приятно, что, даже находясь на пенсии, она свое творчество продолжает, она пишет стихи, издает сборники. Мне очень приятно об этом сегодня рассказать. Приятно познакомить вас с своим мужем Александром, с которым мы уже живем 20 лет. Ці не гэта паказальнік? Паказальнік. Гэта паказальнік таго, што вяселле у нас было 2 жніўня. Это было свята Ілля. І таму першы сын, які у нас нарадзіўся, Ілля. Илья у нас старший сын. Я очень благодарна Богу за то, что у меня очень хорошие дети, потому что мне никогда за них не было стыдно. Они всегда хорошо учились в школе и учатся сейчас. О них хорошо отзываются люди. А самое главное, что они всегда вместе с нами рядом. Они работают вместе с нами. Вот этот дом мы строим своими руками уже не один год. Следующее, через 2 года у нас родилась дочка Мария. Мария мы ее назвали, потому что она родилась 21 июля. Этот праздник Святой Марии недалеко находится. И в церкви нам посоветовали назвать девочку именно таким именем. Еще очень приятно, что это имя носила бабушка Саши, бабушка Мария, ее тоже фамилия Евдокимович. И ей было очень приятно, потому что в роду у Саши в основном все мальчики всегда были. И все говорили, когда я ходила беременна: «У нас не может быть мальчиков, не девочек, не может быть». И тут у нас родилась Маша, и было очень приятно. Ну и потом через 4 года у нас родился Владислав. Ну, это наше солнышко, звездочка, талантливый, у нас и танцует, он у нас и футболист, и хоккеист, активный. Вот. Мне очень приятно, что у меня такие дети. Я думаю, что они меня будут радовать не только вот нынешнее время, и в далеком будущем. Але ж у нас тата, мусіць, прымае удзел у выхаванні таксама. Раскажыце падрабязней пра такога чалавека. Ну, у меня очень хороший Тата, муж. тата, ну что ж про его Что про тату рассказывать, Про да. тату сказать, да. Самый лучший, самый красивый, самый понимающий, самый близкий человек. Вот. Колькі пра сябе ўсяго даведаешся зараз. Да. Ну, я про это не привыкла сказать на людях. Тому прабачайце. Каб не заганарыўся Добра, а ці што за што. дзяўчаты прыгажуні тут яшчэ побач з намі? Побач з намі это яшчэ вельмі блізкія мне людзі. Гэта моя родная сястра Яўгенія. У нас з ёй розніца ў ўзросце 15 год, але ж гэта не памеха для таго, каб мы добра сябравалі. І яна таксама музычна Адораны? Адораны чалавек. Очень приятно, что у нее есть уже семья, есть муж, есть сын Арсений. Она живет рядом с мамой, потому что маме нужна помощь. Мы живем рядом. Так, а тут что за Вот это прыгажуня? Моя двоюродная сестра, ее зовут Оксана. Она мне даже ближе, чем Женя. Почему? Потому что мы с ней, у нас разница в возрасте в год, но мы росли вместе, уже у бабушки кушали, можно сказать, с одной тарелки, сидели на одной печке, дрались, ругались, мирились. Мне очень приятно, что, ну, это нужно отдать должное нашим бабушкам, потому что дедушка и бабушка пели хорошо и танцевали, и мы у них учились всему, и поэтому у нас вся семья музыкальная. Малайцы, а яшчэ адзін чалавечак сядзіць побач. Это моя крестная дочка, моя хрестница, Оксанина дочь. Ее зовут Надежда. Надя тоже очень способная музыкальная девочка. Она сейчас учится в университете, очень активная. Вот. Ну, я думаю, что вы сегодня увидите все, что могут наши Наталка, родственники. Ну, калі вы такія таленты сабралі за сталом, можа быць, пакажыце, на што здольны гэтыя таленты, а? Ну что, купальскую? Давайте купальскую. Купальскую Недавно песню. пели. Шла купалка по улице, шла купалка по улице, просите яшчэ на ігры. Не. Не пойду я, купалашка, не поеду я, купалашка, не поеду я темной ночь. Буду жито пилновать, буду жито пилновать, каб ведьма не заломал. Каб ведьма не заломала, каб ведьма не заломала, коров молоко не отбирал. А у коровки круты рожки, а у коровки круты рожки, я на быка ведьме вошь. Шла купалка по улице, шла купалка по улице, просите яшчэ на игры. Ну і галасістыя, ну і галасістыя. Але ж і дзіва яшчэ, якая старажытная песня, боже мой. Абрада Адкуль яны яе купальская, выпарылі? Да. Наташ, а вот вы так сціпла адным слоўцам сказалі пра тое, што ваша матуля пераймала песні ад бабулі, дзядулі. А можа, трошачкі пра гэта пакаленне вашых тых спадкаемцаў, то, кім вы сталі спадкаемцы, пра сваіх дзядулей, бабулю трошачкі больш падрабязна. Можа, якую-нибудь цікавую гісторыю, можа, танчылі, можа, спявалі, як пра іх на вёсцы гаварылі? Очень приятно, конечно, про них рассказать. Мою бабушку звали Лидия, а дедушку Виктор. А яны жылі ў гэтай вёсцы. Бабуля была самая прыгожая дзеўчына ў гэтай вёсцы. А дед быў наш, ён быў самы музыкальны, самы прыгожы, самы актыўны мужчына, які быў лідарам на любых вечарынках. То бабуле было цяжкавата з-за такого хлопца, а? Да, бабуля гаварыла, што ён быў лепшым, але ж к бабулі нікога не падпускаў, сам танчыў са ўсімі. Ну, А бабуля вельмі скардзілася. Мужчынская рыса. Так. І яшчэ яны пражылі вельмі доўга. Яны нарадзілі шасцярых дзяцей. Вялікая сямейка была. Так, 12 унукаў, ёсць ужо і праўнукі. На жаль, іх уже няма сярод нас. Але ж было вельмі много цікавых, Оксана, вельмі много цікавых гісторый. І момантаў, конечно. Калі мы былі малыя. Вспоминай, чаму нашу сямейку называюць матагонамі. Тихо, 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 тихо. Яшчэ раз, што за слово? Матагоны. Ну, Не чуў такога. матагоны, баба На Ганна мотоциклах гоняли. Ганять на мотоциклах, да? Не ганялі яны на матацыклах. Наша бабуля Ганна казала, што матагон — гэта чалавек, які бярэцца за справу, яго не остановить. Што если ўжо ўзяўся, то будзе насмерть стаяць. І таму так павялося: матагоны, матагоны. То, што мой дзед быў вельмі здольны да музыкі, гэта было відаць заўсёды, бо аднойчы дзеда нашага адправілі ў санаторый. Яны тады ў той момант пісалі адзін аднаму пісьмы, але ж дзед паехаў і не запісаў індэксу. Бабуля яму настрашыла з пісем 10, а ні ответу, ні прывету. А мы с Оксанай бабуля за гэтыя 18 дзён збялела. Деда няма, звялася. Деда няма, пісем не шле. Потом наш дед з'явіўся, з'явіўся культурны, красивы. Мусіць, атрымаў. Не-не-не, бабуля пошла доить корову, а дед вышел на скамейку, достаў балалайку, і он за гэтыя 18 дзён нехта яго абучыў граць на балалайке, і калі бабуля выйшла, і он поет такую частушку: «Говорят, что ты старая, а мне ўсё не верится. Ну якая ж ты старая, у цябе ўсё шавелится». Вот такі наш быў дзед. Але ж там дзед вельмі сумаваў па бабулі. І нават вершы ёй прысвячаў. Ён прыехаў не толькі за балалайкай, але і прывёз ёй Зборнік добры верш. вершаў, да. Да, зборнік вершаў. А яшчэ Бабуля не хвалявалася. А бабуля скардзілася до последняга дня, покуль через месяца паўтары прыйшло пісьмо без індэксу, якое блуждала па ўсёй Беларусі назад. Наталочка, а вот про вершы, по-моему, мы еще не выбрали эту тему до конца. А кто тут еще из вас пишет вершы? Ну, я уже говорила про гэта, што вершы піша моя мама. Мне хацелася, каб яна сама пра іх расказала, бо тэматыка розная. Пани София, покажите свои творы, а может, что-нибудь продекламуйте? Ось, калі ласка, знаёмцеся. Это столько сборников у вас? Гэта наш зборнік. Можно поглядеть? глядзець Калі бліны. ласка, глядзіце. Расказвайце, а мы будзем знаёміцца. Ну, што вам сказаць? У мяне вершы на розную тэму. Пра жыццё, пра каханне. А вот тое, што душа зараз папросіць. Я думаю, што я не памылюся, калі скажу, што у кожнага з нас ёсць святое месца. Гэта тое месца, дзе мы нарадзіліся, раслі, жылі. І не памылюся, калі скажу, што гэта наша бацькоўская хата. Колісь была нам бацькоўская хата добрай песняй і шчырай душой. Тут весяліліся дзеткі заўзята, покуль бацькі не пашлі на спакой. Конь па раллі ўжо не ходзіць ніколі, толькі бяроза над дахам шуміць. Песціла хата пяшчотай даволі, а тут успамінаў аж сэрца шчыміць. Болем і жалем душу ахінае, сон у маленства нас кліча заўжды, дзе ў садочку салоўка спявае, дзе пасмакуеш крынічнай вады, дзе гаварыць нас матуля вучыла, мудрым настаўнікам нашым была, нас раніцою заўсёды будзіла, клікала снедаць усіх да стала. Годы ляцяць, і бацькоўская хата поўніць нам сэрца цяплом і дабром. Сніцца заўсёды у будні і ў святы месца, якое святым мы завём. Дзякуй. Спадарыня Дзякую, Сафія, дзякую. такія шыкоўныя вершы, словы проста да глыбіні бяруць. Я сустрэл калісьці чалавека з сівымі вусамі ды ў лапцях, у кашулі, выпаленай сонцам, з каўтуном у светлых валасах. І за чаркай гутарцы няспешнай я ў чалавека запытаў: Ой, братка беларус, чаму цябе сівы вус? Ой, рана пасівеў, бо я долечкі не меў. Ой, рана пасівеў, бо я долечкі не меў. Ой, братка беларус, на руцэ мазоль, што гуз. Так я цяжка працаваў, рук сваіх не шкадаваў. Так я цяжка працаваў, рук сваіх не шкадаваў. Хей, опа! Расказаў ён пра жыццё благое ды пра свой нязвыкла сумны лёс. Усё ў тым, што ў журбе і горы па жыцці ён цяжкі крыж свой нёс. І раптоўна сорамна мне стала, што ў душу лез я, шкадаваў. Мог бы пра ўсё сам здагадацца, бо ў беларуса запытаў. Ой, братка беларус, чаму цябе сівы вус? Ой, рана пасівеў, бо я долечкі не меў. Ой, рана пасівеў, бо я долечкі не меў. Ой, братка беларус, на руцэ мазоль, што гуз. Так я цяжка працаваў, рук сваіх не шкадаваў. Так я цяжка працаваў, рук сваіх не шкадаваў. Хей, опа! Ой, братка беларус, чаму цябе сівы вус? Ой, рана пасівеў, бо я долечкі не меў. Ой, рана пасівеў, бо я долечкі не меў. Ой, братка беларус, на руцэ мазоль, што гуз. Так я цяжка працаваў, рук сваіх не шкадаваў. Так я цяжка працаваў, рук сваіх не шкадаваў. Хей, опа, оп, оп. Вы глядзіце фальклорнае шоу «Хата на хату». Сёння мы гасцюем у творчай сям'і Еўдакімовіч, якая гасціна сустрэла нас песнямі ды танцамі ў сваёй хаце. Вядомы знаўца беларускага фальклору Рыгор Раманович Шырма неяк заўважыў: песня — душа народа. Другой важнай складовай гэтай душы быў беларускі народны танец. На Купалле. Праз танец чалавек гаварыў з сонцам, і нарэшце прыходзіла восень, нашы беларускія вяселлі. І вот там душа чалавека сапраўды разгортвалася, і яе было цяжка заціснуць у нейкія межы. І прыходзіў перыяд унікальных танцаў. Мы з вами зараз убачым адзін з такіх, які называецца таўкачы. Адметнасць гэтага танца яшчэ і ў тым, што выконваць яго будуць бацька і два сыны сям'і Еўдакімовічаў. Не сядзі на печы, ды не псуй кірпічы, хай з намі паскачы, добры танец таўкачы. А ты дуй, моя милая, не бедуй, по моей голове застанется все тебе. По моей голове застанется все тебе, и толкач, и мялен, и кобыла, и прыгон. Мужик жита продає, жонці грошей не дає, хай жонка боса, бо так повелося. Гуляй, молода, пакуль яшчэ не бяда, застанецца ўсё табе, і сарочка з мяне, і кабыла, і прыгон, сукажорны і ножок, і хамут, і дуга, і табе я не слуга. Не сядзі на печы, ты не псуй кірпічы, хай з намі паскачы, добры танец таўкачы. А як ваш калектыў называецца? Ну, семейный коллектив наш называется «Свята», але ж у нас ёсць другі калектыў, у які ўходзяць жыцелі нашай вёскі, вёскі Забалаці Партасевічы. Гэта калектыў «Сузор'е», народны ансамбль беларускай песні і музыкі, які уже працуе больш 20 год у гэтай вёсцы. Мы збіраем людзей розных спецыяльнасцей. Мне вельмі прыемна, што ў нас у калектыве ёсць настаўнікі, зубныя врачы, падпалкоўнікі міліцыі. Вось. Таму вельмі прыемна, што вельмі шмат творчых людзей. Я так разумею, што ваш сямейны гурт складае аснову ці, можа, так сказать, нейкую пэўную частку такого больш шырокага гурта «Сузор'е», да? Скажыце, калі ласка, а была ж нейкая кропка адліку? Што падштурхнула вас да гэтага пошуку, да стварэння, так сказать, этого гурта? Нейкая ж ідэя все-таки лежала на початку? Когда я училась в университете, мне очень приятно было, у меня в жизни всегда были очень хорошие педагоги. И вот есть такая Валентина Ивановна Трамбицкая, к сожалению, ее уже нет в живых. Глядя на ее коллектив «Баламуты», мне всегда хотелось, чтобы в нашей деревне тоже был коллектив, где были бы и девушки, и парни, которые танцевали бы вместе, которые бы молодежь бы, которая пела, потому что на тот период я ходила в коллектив мамы, где пели у нас бабушки, и всегда какой-нибудь один дедушка, которого сагитирует. Вот. А мне хотелось, чтобы это было всегда, даже вот чтобы мужчин было много. И очень приятно, что сейчас у нас в Сузоле даже мужчин больше, чем женщин. И, Уникальная да, ситуация, да. и даже когда мы выступали в Могилеве на конкурсе, подошла учительница наша и говорит: «Наталья, я говорит, не могу понять, где ты берешь этих мужчин?» А я улыбнулась и говорю: «Ну, некоторых родила, потому что в моем коллективе поют и мои дети». Вот, все тогда смеялись. Вот. Но мне очень приятно, что есть люди, которые творческие, что мы друг друга понимаем, очень много лет поем, танцуем. Ну, я думаю, Занимаемся что одним делом. А ёсць нейкая песня такая вот, ну, найбольш, что называется, вот як толькі сабраліся сваім гуртам сямейным, і вот душа просится выплеснуть ее. Поем очень много песен. Вот давайте, наверное, споем весельную песню «Стукнула, грукнула на дворе». Стукнула, грукнула на дворе, скажи, скажи, мамашка, ці не па мяне. Скажи, скажи, мамашка, ці не па мяне. Скажи, скажи, мамашка, дома няма. Скажи, скажи, мамашка, дома няма. Скажи, скажи, мамашка, коні повела. Не буду, дачушачка, хаваць, трэба цябе, дочачка, замуж аддаць. Тарара, колесочки, тарара, ой, повезли девоньку со двора. Тебе такія хорошо, і хутка мусіць спяваць. Когда ты начинаешь заниматься, узнаешь именно традиционную народную культуру, то ты понимаешь, что глубоко-глубоко есть такой клад, который, он, во-первых, прост для понимания любого человека и даже ребенка. И оттуда надо начинать. Вот, когда воспитание идет из семьи, а еще большим, ну, скажем так, толчком для всего этого явился конкурс. Мы ездили на конкурс «Туфак», который проходил в Турции. И что меня там поразило? То, что на большую сцену в начале конкурса вышел весь город, маленькие дети, они стояли Весь город? Почти весь город. Там на сцене было больше 300 человек. Маленькие дети постарше, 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 они стояли прям такой горочкой. И когда включали именно разную турецкую музыку, они танцевали полтора часа, без остановки, они все держались за руки, они танцевали одинаково. Я всех спрашивала, где они этому учились, они говорят: «Да это дома все знают». Эти танцы знает каждый житель Турции. И вот тогда у меня было, ну, мне было как-то даже, почему, где же наши белорусские танцы и почему мы их не знаем? И мне очень хотелось, чтобы вот это все произошло в Беларуси, скажем так. Я понимала, что надо начинать со своего. Ведаю, як танцуюць у розных... Я не все ведаю, я трошкі ведаю, як танцуюць у розных абласцях нашай рэспублікі. Мне вельмі прыемна, что цягнуцца дети ў школе. Ну вот наша школа, она небольшая. У нас до 100 человек в школе, но у нас танцуют и малыши, и старшие дети. У нас уже есть все возрастные группы. И, ну, мне неудобно это говорить, но я хочу сказать, мне приятно, когда приезжаю в школу, и бегут дети, говорят: «Наша любимая приехала, будет танцевальный». И даже получается, когда их не дозваться на другой кружок, на танцевальный приходят все. Какие они становятся другие, какие они становятся уверенные в себе. У них появляется какой-то стержень, они чувствуют себя достойными. Даже мальчики подают девочкам руку, как в танце. И вот они становятся действительно мужчинами. А еще приятно то, что у нас есть и детский коллектив, и взрослый, и у них есть образец коллектив Сузори, где очень много мужчин. И мне всегда приятно, когда вот старшеклассники, которые подтягиваются уже, говорят: «Возьмете в Сузори?» «Не возьму». Я говорю: «Возьму». И я говорю: «Ну смотри, ты должен подтянуться». И вот я благодарна всем нашим мужчинам, всем нашим военнослужащим, которые приходят к нам в коллектив танцевать, потому что вот эти 17-летние дети, они смотрят на них, они учатся, они подтягиваются, они им дублируют их, и они становятся другими, они становятся мужиками настоящими. И это действительно приятно. Я думаю, что это все подтвердят, потому что уверенность в себе очень сложно выработать. Я з гэтай минуты буду называть вас «живая энциклопедия белорусского танца». Даражэнькая Наталья, мне хацелася вельмі зазірнуць у вашу шафу, каб пабачыць строі, у якіх вы вось ездзіце за мяжу, выступаеце тут, і задаць вам некаторыя пытанні. Адно з іх: ці ёсць у вас любімыя сярод іх? Да, у меня есть любимый костюм, и я сейчас в нем, потому что это костюм-трансформер. Он превращается в купальское платье, все вот эти вот шнурочки можно развязать, все лишнее убрать, и из него будет два костюма, и даже О, три. Цудоўна. Это так прадумана наўмысна. Вось, а яшчэ? Ну, еще у меня много любимых костюмов. Ну, вот этот вот, допустим, девочий костюм. Я бачыла на вашай пляменніцы такі касцюм. Мяне здзівіў галаўны убор. Да, гэта такі Чапец. чапец, які это костюм полька. Можна мне Так. паглядзець? Касцюм Это называется полька. Да, для польки. У нас вёска на вёску. Есть такі танец. О, у нас Где? программа «Хата на хату», а у вас полька вёску на вёску. Да, вот это костюм низкорослых девочек, которые хотят быть высокими, и за счет вот этого банта они увеличивают свой рост. Вось мяне здзівіў такі галаўны убор і вельмі парадаваў, таму што ён вельмі прывабны і вельмі пасаваў вашай пляменніцы. Вы распавядалі мне вельмі цікавую гісторыю пра гэты чапец. Ну, такі чапец я бачыла на фестывалі ў Польшчы, і калі я задала пытанне, адкуль родам гэты чапец, то девочки з Польшчы мне сказалі, што мы падгледзелі это ў беларусаў. То мяне здзівіла. Я хотела І так сказаць, калі я ну. прыехала дадому, я вельмі доўга думала, які ж чапец. Я лістала много літаратуры, і потым, ну, стварыўся такі. Вось цікава. А ці шукаеце вы сапраўдныя традыцыйныя строі вось тут па вёсках? Да, шукаем. І вельмі много образцоў народнага касцюму мы бачылі ў вёскіцы Дараганова. Там есть добры музей, у якім адна жанчына гэта все збірае. І вось этнакасцюм у гэтым стылі. Паводле тых строяў? Да, паводле тых строяў мы зрабілі вот такі касцюм. У ём ёсць намітка. Ого, Вось такое цікава. платье. Ну. Так. Ну, Ёсць гэта пояс. сцэнічны варыянты, я так зразумела. Так, Вельмі, ну, вельмі прыгожа. І самі ткалі паясы? Паясы замаўлялі? ткалі самі, а вышыўку рабіла жанчына з нашай вёсцы. Гэта Нелі Александровна, якая заўсёды нам дапамагае, як вельмі любіць. Ну, у вас шмат вышыўку, таленавітых людзей. Я чула, што вы скончылі апошнім часам нейкія цікавыя курсы. Чула гэта ад вашых дзяцей. Што за курсы? Гэта курсы стыліста, это курсы Image Pro. Мы вывучалі гісторыю моды. Моя цель — изучить историю моды, изучить все, что было. И мне хотелось бы, чтобы в современном костюме присутствовал белорусский орнамент. Как-то, чтобы это все знали историю. Даражэнькая, гэта, скажу па сакрэту, і моя мара. Таленавіты чалавек, таленавіты ва ўсім. Жадаю вам здароўя, плёну, творчых поспехаў у вашай працы. Усяго вам Дзякуй. найлепшага ў гэтым накірунку. Гэта фальклорнае шоу «Хата на хату». Мы працягваем спяваць песні ў Асіповіцкім раёне Магілёўскай вобласці. А у лесе грыбы зарадзілі, а у лесе грыбы зарадзілі. Дзеўкі, бабы, па грыбы хадзілі. Дзеўкі, бабы, па грыбы хадзілі. Адна дзеўка у лесе заблудзіла. Адна дзеўка у лесе заблудзіла. Маладая, да па лесу хадзіла. Маладая, да па лесу хадзіла. Опа! Я ж думала, что тут зелененький. Я ж думала, что тут зелененький. Аж настает хлопец молоденький. Аж настает хлопец молоденький. Вось хлопчина, я ж тебе не знаю. Вось хлопчина, я ж тебе не знаю. Выведь меня на дорогу свою. Выведь меня на дорогу свою. У якіх фестывалях удзельнічалі? Ну, па-першае, хацелася б расказаць, што направіла нас на фестывалі за мяжу моя настаўніца Трамбінская Валентина Ивановна. Гэта было ў 2004 годзе, мы паехалі ў Славакію. Когда ты едешь на фестиваль, у тебя столько становится друзей по всему миру. Мне очень приятно, что мы были в разных странах. Мы были в России, в Литве, в Польше. Даже вот такой интересный фестиваль у нас был интеграция в 2010 году, 2010, да? Мы привезли свою программу, а оказывается, эта программа нужна была только в первый день, когда отсматривали коллективы. А потом они делали, почему конкурс называется «Интеграция», потому что они разные группы соединяли. Допустим, сегодня вы работаете с африканцами и делаете общий номер. Завтра вы работаете с болгарами, делаете общий номер. И вот так нас перемешали со всеми вместе. Каждый вечер у нас была вечерина. Она была посвящена какому-то государству. Допустим, африканская вечерина, белорусская, где мы с 11 до 5 утра должны были всех угостить своей кухней, угостить своими напитками, научить всех танцевать по-белорусски и еще что-нибудь петь, хотя бы куплетик. И обязательно гульни, чтобы были, игры. И мы столько всего привезли, много интересного. Еще в конце у нас было спортивное мероприятие, которое всех объединило. Еще был конкурс спортивный. Но вы сказалі, што вы толькі прывезлі адтуль сюды нешта, а ад вас узялі таксама, перанялі? Ну, я думаю, что, может, и переняли. Ну, вучылі ж вы іх, да? Вучылі, конечно. Сціпла, так сказалі. Вучылі. Черный ворон, друг ты мой залетный, где летал таки далеко. Я Боги, боги, ты принес нам черный ворон руку белую с кольцом. Я, боги, боги, ты принес нам черный ворон руку белую с кольцом. Ой, руку белую с кольцом. Я, боги, боги, вышла, а я на крылечко похитнулась злегка. Я, боги, боги, вышла, а я на крылечко похитнулась злегка. Наташ, скажыце, калі ласка, тыя людзі, якія шмат падарожнічаюць і не адзін дзень бываюць па-за межамі сваёй хаты, яны, як правіла, прытрымліваюцца нейкіх рытуалаў, адпраўкі з дому, да, вяртання назад, прывозяць адтуль цікавыя артэфакты культуры замежных краін. Скажыце, а вот ці ёсць у вашай доме нейкая такая рэч, святая рэч, якая вот перад адпраўкай, так сказать, у далёка падарожжа будзе для вас самай святой, самай сакральнай? Конечно, такая вещь у нас есть. Мне очень приятно, что мои предки были верующими людьми. Я помню свою прабабушку Алену, которая всегда молилась перед сном, молилась утром. И у каждого человека, у каждой семьи есть какие-то свои реликвии. Реликвией в моей семье стала вот этот, такая вот небольшой такой темный холст. Я не знаю, увидите вы что-нибудь здесь или нет. Это икона моей прабабушки. А история такая. Значит, когда продавали дом, на чердаке мы нашли вот такую разобранную, как будто бы картинка. Рамка отдельно лежала и вот такой вот темный-темный холст. Он был весь в песке. Но почему-то мне захотелось его забрать. Мы сюда приходим как гости в этот мир и должны оставить какой-то след. И, естественно, каждый человек должен добро творить, потому что жизнь, она такая сложная, можно запутаться во всем. Вот. И у кого в сердце добро, любовь к Богу, те люди друг друга узнают. А узнают они где? Когда ходят в какие-то места. Вот у каждого, наверное, есть какие-то свои светлые места, куда люди ходят. Ну, вот, допустим, для нашей семьи это церковь проще, которая находится глубоко-глубоко в лесу. Это старинная церковь, которую разрушали, потом восстанавливали, еще раз разрушали. На сегодняшний день там у нас очень хороший священник, это иеромонах Максим, который очень много делает для нашей церкви, для наших людей. Для меня это место, я туда приезжаю, вот когда у меня вот бывает такое настроение, когда хочется заплакать или где-то кто-то, чтобы кто тебя пожалел, а понимаешь, что надо быть сильной, я просто туда приезжаю, там есть такое место возле купели, когда просто садишься на скамейку, смотришь на небо, и там появляется какой-то покой. Ну, не знаю, там вот это мое место. Вот каждый, наверное, человек выбирает для себя свою церковь. Вот проще — это моя церковь. И я хочу сказать, что мне приятно, что мои дети стали ходить, мы ходим на службы, стали понимать службы, если сразу всем кажется, что это трудно. И когда ты уже порой уже знаешь, все, что должно быть, то уже и стоять легко, правда? У кожнай беларускай хаце ёсць чырвоны кут, у якім месціцца адна або нават некалькі ікон. Ікона стала Не толькі мастацкім творам, не толькі тым, што прыцягвае і вабіць чалавека да сябе. Яна стала, калі хочаце, членам сям'і, з якім кожны беларус можа пагаварыць, каб расказаць пра тое, што яго чакае наперадзе, каб падзяліцца сваімі шчасцем або няшчасцем, каб папрасіць дапамогі ў самай бліжэйшай перспектыве. Ікона стала спадарожніцай жыцця. Ну, давайте пройдземся па некаторых важнейшых падзеях і паглядзім, якое месца яна займае ў гэтых абрадавых практыках. Маці з бацькам адпраўляюць маладых да вянца. І тады бярэцца домашняя сямейная ікона, якая практычна ніколі не выносіцца з хаты і толькі ў гэтай сітуацыі. І разам з сынам, разам з дачкой абходзяць тройчы па сонцы вакол стала. Затым з гэтай самай іконай маці благаслаўляе на парозе. Яны могуць тройчы абайсці вакол вясельнага картэжу. Калі маладых адпраўлялі да шлюбу, то кожнаму з іх, нявесце, абавязкова дарылі хросныя бацькі ікону Маці Боскай, жаніху дарылі ікону Ісуса Хрыста. І з гэтага пачыналася сямейнае шчасце, сямейная дарога, сямейнае жыццё. Калі маладыя вярталіся з-пад вянца, то зноў-такі гэтай самай іконы бацькі сустракалі маладых і праводзілі за першы у сваім жыцці сямейны стол. Хлопец адпраўляўся ў войска. І, канешне, по-рознаму мог складвацца лёс, і кожная матулька по-рознаму імкнулася перасцерагчы яго ў гэты час. Адзін з варыянтаў, з якім мы не раз сутыкаліся на Беларусі. Малады хлопец выходзіць з хаты, яму ўжо, так сказать, трэба ісці ў ваенкамат, і тады ён з правай нагі здымаў абутак і каля парога пакідаў выразны адбітак, выразны след. Матулька клала побач з гэтым следам чысцюткую хусціначку, збірала гэты след, завязвала вузельчыкам гэтую хусціну, прыносіла і клала за сямейны абраз. І там гэты след захоўваўся да таго часу, пакуль сын не вернецца з войска. Як толькі ён пераступіць парог роднай хаты, матуля брала гэты вузельчык і высыпала той след на тое ж самае месца. У іншых сем'ях маглі рабіць по-другому, по-іншаму. Ну, напрыклад, глядзіце, вот стаіць ікона, да? Вот так вот, яна лікам да людзей. А калі сынуля пакідаў хату, прыйшоў, цалаваў, падыходзіў да іканастаса домашняго, цалаваў ікону, маці пераварочвала гэтую іконку і ставіла вот так вот лікам туды. І мелася на увазе, што сын абавязкова прыйдзе і сваімі рукамі, прыйдзе з войска і сваімі рукамі пераверне гэтую ікону як знак, і будзе гэта знакам гарантыі, знакам аберэга. Безумоўна, калі не стала чалавека, то ў хаце перш-наперш з хаты выносілі ікону, і яна ўзначальвала пахавальную працэсію. Самае дзіўнае і самая незвычайная рэч — это тое, што калі людзі, скажем, з'язджалі ў далёкі край, людзі пакідалі родную хату і больш яны сюды не вернуцца, то самае першае правіла, якое гаварыла: ніколі з хаты, нават калі ты з'язджаеш, ніколі не вынось ікону. І тады пакідалі ікону, побач з чырвоным кутом ставілі стол і на гэтым стале пакідалі вядро з вадой. Хто прыйдзе, хто паселіцца ў гэтай хаце, невядома, але калі ён прыйдзе, гэты чалавек, у гэту хату, то яго тут сустрэне шчаслівае жыццё. Таму кожны беларус ведае, відаць, самую пашыраную і самую мудрую прыказку: «Без Бога не да парога». Скажите, вот хобби ваши, вот мне цікава, чым вы увогуле займаетесь, вот что вам падабаецца, может быть, такое, ну, незвыклае? Владик у нас больше к спорту. Еще он занимался разным соломоплетением, делал всякие разные поделки. Еще Ну, так. этот, кубики собирать, кубик Рубика собирать. А, кубик. Некоторые. А что, гэта может быть на час там, і хто хутчэй збярэ, ці што, Ну, ці як так, так? Как получится. Видно Гэта скорости по-честному. просто так. По-честному, ну, сапраўды, по-честному. Вось, а дзе яшчэ ёсць твои поделки твои тут какие-нибудь? Соломой. А, о, Солома, у нас гэта солома. соломой. Вы ходзіце ў гурткі ці вы самі ў хаце штосьці займаліся? В нашем городе был центр творчества, он там и есть, и там вот это все преподают. Там Преподают. Солому и Соломоплетение. Соломоплетение. А что яшчэ? Вот, А вот кто качество. ткал? Вот ткал я в детстве. В школе, когда был. Ничто себе! У нас просто. вот слуцкія паясы ткалі мужчыны, і вось у нас прадстаўнік ткацкіх. Так, ну-ка давайте паглядзім, як это зроблена хлопцам. О, я не умею ткаць. Мне это самое, я запыталася аднойчы ў сваёй бабулі, ці навучыце на мяне ткаць. Мне вельмі хацелася в 90-х годах навучыцца ткаць. А яна на мяне паглядзела, як на дурную, і сказала: «Доня моя, не бяры ты гэтай дурной работы на сваю галаву». І всё. А тут хлопец такую сурветку выткаў. Так слухай, табе можна замаўляць ужо гэтыя самыя, ткаць рушнікі. Можно. Можна. О, всё, буду ведаць. А далей? Что тут у Яшчэ нас? хто што тут рабіў? Распавядзіце. Было время, когда я занималась оригами. Я делала таких лебедей различных размеров. От маленького до большого. Также еще занималась бисероплетением. О, гэта вельмі модны, дарэчы, вельмі модны занятак. Ты ведаеш, якія цяпер модныя брошкі і усялякія прыгожні і якія грошы яны каштуюць. Увогуле, вам падабаецца тое, чым займаюцца вашы бацькі? Да. Это родители занимаются, у них ведь фольклорный коллектив, который работает очень-очень давно. И я с уверенностью могу сказать, что это как представление того, что у них живет, то есть как вот родители это занимаются, привлекают к этому людей, и людям это интересно, и людям это нравится. Важную такую ролю для вёскі яны робяць, сацыяльную нейкім сэнсе. А ну, я хочу запытацца яшчэ адно. А вы хочаце займацца гэтым надалей? Увогуле працягваць іхную працу ці не? Наверное, у каждого тут свои планы, но, возможно, один из нас троих все-таки подхватит это дело родительское. Кому-то это понравится, я думаю. Ну што ж, даражэнькія мае, хачу вам сказаць, што ў таленавітых бацькоў таленавітыя дзеці, а мы хадзем далей. Сядзела і слухала, колькі таямніц адкрылася толькі што пра Прошчу. Але вось мне ўсё дзіўна было, а што за таямніцы вот пад гэтымі вось крышкамі? Сяджу, столькі смакаты, і ўжо гляджу, той цягне да сябе хлебушка, той таксама. Распавядай, гаспадыня, што тут нагатавала Пачнем для нас? адсюль. Пачнем адсюль. Это у нас такі фирменный бульон семейный. Калі мы збіраемся ўсей сям'ёй пагаварыць, нешта абсудзіць, мы вельмі любім много есці. І вось такі бульон. Сапраўдныя людзі, якія скажет, праўда. что много есть. Так. Значит, наш бульон вельмі просты, але ён вельмі питательный. Значит, что сюда входит? Здесь галушка из мяса курицы, перепелиное яйцо, зелень, укроп, лук. І вось заливаецца таким бульёнам смачным, які варыўся на костках розных жывёл. І вось мы так вот заливаем. Вось так вот. Иван Иванович, давайте, вы першы, здымайце пробу. Ну што, Ларыса, трэба падзякаваць гасцінную сям'ю. Паслухалі цікавыя гісторыі, паслухалі шыкоўныя песні, паласаваліся тым, чым багаты стол. Час прыспешвае, трэба дадому збірацца. Ой, не хочется развітвацца з такой добрай сям'ёй. Але, даражэнькія, дзякуем вам за прытулак, за тое, што вы нас прынялі, прывецілі і расказалі столькі ўсяго цікавага. Да пабачэння, заставайцеся здаровыя. Всяго вам добрага. Вялікі дзякуй. Бывайте здоровы, любите Бога, а вы отъезжайте додому до хаты. У нашей хате мы ночевать будем, а вашей ласки вовек не забудем. Будьте здоровы, живите богато, а мы отъезжаем додому до хаты. Додому! До хаты! Спявайце кожны тыдзень разам з караоке-шоу «Хата на хату». А мы развітваемся з вамі, каб праз тыдзень сустрэцца зноў. Мы абавязкова працягнем знаёмства з беларускімі народнымі песнямі і таленавітымі сем'ямі. Усяго вам добрага! Да новых сустрэч!